Moza ókkol gorér. ARSA dase beggún fúrai giyé goi. Zuún ARSA support goróya ókkol asó, tuáñra zaiyóre dase ARSAr ki nam hoó de zimmadar ókkol beggún mari félaiyé, zaiyóre feñçai loi aiyé goi laccún. En hoó hoói dase guruf hodunor mazé thattha mozak gorédde asé. Duniyair mazé Allaye banaiyé de eto boro duniyair mazé endilla begairotor nosol, endilla dase Yohúdir nosol, endilla dase háiwanor nosol, ar duniyair mazé to insán dó no táibo fálla. ARSA hoó de íbaye mukabala gorédde sirif halla, fura Ruáingga koumolla, ARSAlla mukabala gorédde no. Zodi ARSA hoó de íba ARSAlla mukabala goittó buli Bangladecór mazé tuáñrar dhoilla hoó de Bangla fulicoré thiañ hábai, fulicor bororé, armir bororé thiañ hábaiyóre dase tuáñrar dhoilla hoó de kélai faitto. Holy Tarana channel subscribe. ARSA hoó de íba yíanor mazé abodon razi nái. Étolla buli tuáñra Bangla fulicoré thiañ hábaiyóre dase koumoré zulum gorí farodde. ARSA hoó de íba zodi ARSAlla mukabala goittó buli Bangladecór zobinor mazé táki aramse zindigi guzara gorí faittó, ítarar bou fuain sai faittó, ítara dase ec gorí zindigi gorí faittó, beggínor mazé tuáñrattú baré ítara ARSA hoó de íba barik. Tarforeyó dase ARSA hoó de íba tuáñra edin koumoré zulum goródde kemor mazé iínoré nosái fiddiyóre. Aziya dase Arkanor mazé Mog Bormaye dase Ruáingga koumoré gili féleddúntu basaibálla buli mukabala gorédde eçé. Tuáñra dase banai banaiyóre dase misá hotá ókkol dase cúndor gorí telifún mari lor, ar dase kilif ókkol lamor, thattha moza ókkol gorór. Endilla begairot duniyair mazé ar honó insán, honó gada, honó januar táibo né tuáñrar dhoilla? ARSA gorédde halla, tuáñra goródde ki? ARSAye gorér Mog Bormar loi mukabala, tuáñra goródde Mog Bormar tarif. Mog Bormar loi mili táibolla. Tuáñrar dhoilla begairotor nosol ókkol duniyair mazé asé né? Yían tuáñraré tuáñra maf disó. Aziya fathi goródde Bangladecór zobinor mazé 45 bosór óiye, tuáñra 92, 91 mazé Ruáingga koumor juanoré hondilla gorí hádesa banaiyóre dase tuáñra zor boiyóre tuáñrar mazé Ruáingga koumor juan ókkoloré dase dóngco gorí félaiyó de. Tuáñra abar dase koumor muúntu bazaror mazé bura bura kutta kuñir ókkol aiyóre dase aziya koumor muúntu dikelar goródde, koumor muúntu boyan ókkol lamodde, añára dase Mog Bormar loi mukabala goijjúm, añára eén goijjúm, Ruáingga koumolla difens goijjúm hoódde abar córom no lage begairotor fuain ókkol? Toi hás gorí añárar Ruáingga báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, murubbi ókkol, juan ókkol, hás gorí báiyain ókkol, dilottú dua goró onora, dui rakát nofol yían ussori, Allattú dua goró, ARSAr sáñti ókkol, zimmadar ókkol, ARSAr supporter ókkol, zedún ARSAr dase manúic ókkol asé, beggúnor dase Allaye kamiyabir mazé, Allaye dase hefazotor mazé rakíbolla, Allaye dase zitaibolla dua goríba. Alhamdulillah, 19 tarík, 7 mac, 2023, zibá niki Sindhi Fara mazé mukabala óiye de asé, ibár mazé dase alhamdulillah, añárar báiyain beca beci kamiyab óiye. Toi Mog ókkol beca beci jahannamor mazé giyé. Yíanolla buli hoó foredde hás gorí, begairot añárar Ruáinggar nosol hodún, Yohúdir nosol zuún asé, Bangladecór mazé fathi gorédde, fathir supporter ókkol zuún asé, uúne dase thattha mozak gorédde, misá misá hotá ókkol banai banaiyóre dase aziya ki nam hoó de gurufór mazé thattha mozak gorédde, ítaralla buli hás gorí hoó foredde, ó begairotor fuain ókkol, Allaye dase añárar musolman, añárar Islamor dórmo mane de, zibá niki ARSA asé, Ruáingga koumor hero, Ruáingga koumor dase ki nam hoó de super hero zibá niki asé, ibáre dase Allaye zitaiyé de. Sindhi Fara mazé Holy Tarana channel subscribe. Jahannamor mazé zat asé de. Toi military zibá niki asé, ibáye fire óiye de, durottú táiyore. Yían ekká onora cúndor gorí ítarare buzái do. Ítara zani baade misá misá hotá ókkol banai banai gurufór mazé thattha mozak gorédde. Onora dase yían ítarare hoó, iín beggín uldha. Ziín Mogottú óiye de asé, iín dase ARSAttú óiye buli hoiyóre leikkó hóboror mazé. Kiyá ibá óilde Mogor midiya. Tétolla mor báiyain ókkol dua goró, alhamdulillah, añárar ARSAr báiyain ókkol zitar mazé asé, Mog bagi jahannamor mazé zar mazé asé. Mog bagi ókkole sinta goijjé de, cíyalor dhoilla murar hañsat zaiyére guzore, cíyal hoó de ibá. Kintu bak hoó de ibá agún murar mazé táke de, bak hoó de ibá no guzore. Yián monot rakíba hár thaimor mazé. Mog bagi cíyal. Ar ziín niki Holy Tarana channel subscribe. Murar, agún murar mazé zuún asé, uún óilde añárar ARSAr híro ókkol. Uún óilde bag ókkol. Toi bage játka keén maijjé de yián Mog bagi hoói fare. Munafek ókkolóttu sisirai dóijje de. Kiyólla? ARSAre toó añára ARSA bóli hoói koumoré engorí zulúm gorír Bangladecór mazé fathi banai banai. Bura bura kutta kuñur ókkolór dót asé, baár decór mazé accílam de, tuáñre thiañ di diyóre de asé, koumoré engorí zulúm gorír ARSA hótom goríbolla. Aziya de asé, thaim ibár mazé ARSA hoó de íba eto boro ham keén gorér. Koum to ziín niki añáráre hát thiañ dito, iín eddo nodiyóre kual sai lati maribó falla, bura kutta buli hoiyóre, samzaiya kutta buli hoiyóre. Ziín RSOr kutta kuñur ókkol asé, RIFor kutta asé, Munnar kutta ókkol asé, iínoré de koume kual sai lati maribó falla, en hoiyóre de asé, misá misá hotá ókkolóre banai banai gurufór mazé ki gorédde, thattha moza ókkol gorédde. Onorá beggúne deikkó, ítarar video deikkó, ítarar audio clip fúinno, ítara de asé time to time Rohingya koumolla mukabela gorár mazé Bormar zalem Holy Tarana channel subscribe. Hár thaimor mazé onorá deikkó. Kintu zibá niki Mog bagi hoó de íba asé, ziín Bangladecór mazé munafekor dol ókkol asé, Rohingya koumor namor mazé fathi banai banai táikke de munafekor dol ókkol asé, ítara hoó de ki, ítara Mog bagir loi milla, Bormar hókumot loi milla. Onorá fúinno, onorá ítara hoiyé de fúinno. Forai né folaiyó? Zibá RSOr fathi, onorá de asé tal dódde asó. Íba de asé yar age Mog bagir loiyóre de asé agreement gorí baade Arkanor zominot góliyóre, ziín Mog bagiye Bormar zalem military de asé gáñthi ókkol mari háli goijjé de asé. Iínor mazé video goríbolla, koumottú video gorí deháiyóre koumoré video gorí thiañ tulíbolla, zibá film banaité giíl, Mog bagir loi agreement gorí baade. Te ítararé mari Mog bagiye sóitto sán goijjé de yián ítarar Holy Tarana channel subscribe. Zibá niki zimmadar asé, bandoror ling, íte hoiyé de onorá fúinno. Keéngorí maijjé de. Tarfore yó de asé, ítarar maar nekor tarif gorát táke, RSOr fathi zibá asé íba. Ítara aré ki hoó thaime thaime, ítara de asé Mog loi milla, ARSA hoó de íba, RSO loi milla. Endilla yó hoó thaime thaime. Te aziya zettó Arkanor zobinor mazé ítara fottí din thaime thaime zettó military loi mukabela goré. Toi Mog hoó de íba one buzí aibó, endilla niyotor mazé accíl de óit fare. Toi ítara Mog loiyóre mukabela yar age am báfe no goré, goilleyó olfo thaim goijjé, goríyóre de asé nizam mari eddúre cupai gil goi. Te aziya 2023or mazé Mog bagi hoó de íba, Busidong, Aikkaf, Mongdo, ziín tinnán de asé cóor asé, Arkanor elakar mazé uor mikká, eriya lawar mikká to aró bout asé. Iínor mazé de asé fully full Mog bagir hókumot, Bormar zalem military de asé, ki goré diyé? Holy Tarana channel subscribe. Lagai diyé. Ítara sairé kessú no goré. Te aziya Rohingya koumoré 12 bosóijja maiyafuaindóre rape gorédde Mog bagiye dekór. Fólanare mariyóre de asé lotkai diyé de fúnor. Dosónattú edún thiañ loiyé de onorá fúnor. Baade de asé Rohingya koumottú thaime thaime ziín foicá ola ókkol asé, iínottú de asé Mog bagiré budget diya foribó time to time, mace mace. Iín onorá fúnor. Te aziya de asé, iínolla zedún Mog bagiye zulúm ottisar Rohingya koum baki asé de Arkanor zobinor mazé unoré zulúm gorédde. Iínolla matibólla honóggua maar fua, honóggua Rohingya koumor maye biyaiyé de de asé, uggúa de asé, Rohingyar asóli nosolor fathi nái. Beggún Bangladecót zulúm goróiya fathi asé de. Bangladecór hókumot loi miliyóre tákoiya fathi asé de. Arkanor zobinot zaiyóre Mog Bormar loi mukabela gorí fare de, endilla fathi óilde sirif ARSA hoó de íba. Toi íbattú aziya eto dóilla de to Mog bagiye ottisar cúru goijjé, boddac nuaiyér. Aziya de asé 19 tarikor mazé, 19 tarik 7 mac 2023or mazé Mog bagir loiyóre ki gorí diyé? Ahér anjam ítarattú mojburi óiyore mukabela alol elan de asé cúru gora foijjé. Kiyólla? Ar zulúm boddac nuaiyé fán ói giyé goi de. Hódor baár ói giyé goi de. Mog hoó de íbaye endilla zulúm gorédde yar age to goijjé de goijjé. Kintu duwá de asé ducmon ekku fúañti ói zaibó buli nizam mari accíl, tarfore yó de thaime thaime Mog bagir loi mukabela goijjé de onora hoi faro. Yá de asé alol elan de asé cúru gora foijjé, Sindifara hom mazé zibá niki waki óiye. Kiyólla, sirif fura Rohingya koumore Arkanor zominot zuún asé, únore zulum gorédde iín boddac nuaiyé fán óigiyoi goi de. Etólla bóli añára ARSA hoó de íbattú mojburon Mog bagir loi de asé mukabela gora cúru gora foijjé de. Aitolla larái gorí bóli hoó hoó de asé Bangladecor Holy Tarana channel subscribe. Aijja 45 bosór uore óigiyoi goi. Honó uggwá fati dile ibáre de asé tosnos goríbolla ítara agreement goijjé. Indiyar RAW hókumot loiyóre, Indiyar hókumotor mazé zibá niki uggwá RAW asé ibár loiyóre. Onora beggúne zano. Toi mor báiyain ókkol, Arkanor hálot beci hóraf óigiyoi goi. Rohingya koum honó mikká lori sori no fare. Endilla gorí félaiye Mog hókumote. Toi yíanolla bóli de asé, Rohingyar maye de asé, Rohingyar zonom diyóre de asé, asóli morotfuain biyai de hodún, ARSA fati bóli hoiyóre Arkanor zobinor mazé asé de asé. 2016 lóti uiththé de hodún zowan ókkol nizor maa bóinaindóre zulum gorédde boddac gorí no fari, Arkanor zobinor mazé nizor hókolla nize tíyai de hodún zowan ókkol asé. Únon fatir nam diyé de ARSA. Te ebar ibáre de asé Holy Tarana channel subscribe. Zuún niki agor furana furana fati ókkol asé, úne de asé beca beci elzam ókkol di, Bangladecor hókumot ókkolore thiañ hábai, Bormar hókumotore thiañ hábai, Mog hókumotore thiañ hábai de asé beca beci zulum ókkol gorá baiye. Tarfore yó de asé ekkán keñc hári no fare. Onora beggúne zano de hotá abar yad gorái didde. No goré de ekkán hókkor zibá niki fati ARSA asé, ibár loi ekkán no goré de ekkán mukabela, mane ekkán baki nái. Endilla goríyore zulum ottasar ókkol goijjé. Koumottú bajet banaille thiañ tuli tuliyore koumor hók loibo bóli hoi fati ókkol, RSO hoó, RIF hoó, nam dóri dóri hoó foribo, kiyá onoráttu yad no foribo. Monot fora zaiboi. Toi yíanolla bóli yad gorái diya foredde báiyain ókkol. No goré de ekkán defense no, mani furai félaibolla ARSA hoó de ibáre ekkán baki nái. Endilla zulum ottasar ókkol goijjé. Bawujud yó ítara Holy Tarana channel subscribe. Bangladecot sahara loiyé de. Endilla hodún mozlum maa bóinaindóre de asé, ARSA bóli hoó hoi, zuún Bangladecor Rohingya koumor namor mazé fati RSO, RIF asé, Munna group, zeto dilla kuttar group ókkol asé, ítara ehón de asé maa bóinaindóre, mozlum báiyaindóre, zowan ókkolore, e ARSA bóli hoó hoi, Bangla fulic ókkolore thiañ hába hábai ottasar gorát asé, aij foijjonto asé. Tarfore yó, ó mor báiyain ókkol, zibá niki ARSA 2016 óite Arkanor zobinor mazé nizor difailla nize tíyai de zibá niki fati asé, nizor maa bóinaindóre basaibólla, nizor right olla tíyai de asé, ibá de asé mukabela jari asé. Time to time, time to time de asé ítara mukabela gorát asé. ARSA hoó de ibá. Te e zagar mazé mor báiyain ókkol,